Thank you for watching. Hi, I am Chase. You watching Real Number TV, social channel. The choice is simply one. Sugar Mama. Great option. Please like and subscribe on YouTube channel. So into yolula inyawo mina ndithanda nje ekuseni uvuke ndihambe noba ndiyephi longa izinto olula inyawo Chezi ya laa nto iyayenza ingqondo uba So ndivusela uba ulula inyawo. No iza mandiya kayothanda upenika othini wena Chezi iza ihlewu laa nto inceda nengqondo indlela ocinga balini uvuke uyasebelungu bayajobha bona umntu avuke ekuseni ajobhe ahambe umntu abaleke nje laa nto iyayinceda Amanye amaxesha kuye kuthiwa kujoga ne. Chezi Kameli Chezi mandingakwazi apha xa ndikhwaza caba ilizwi lam zawuviwa abantu abaphala idelitshi yeva Chezi ekugqibeleni uyikwekwe after all Chezi mna ndithi Chezi wenza umkhulungwane uyinja Chezi yeva yandiva Chezi Buza nempilo. ndifunda kade impilo ezinje Ubekwe ntoni kwelicala kusasa apha? no Chezi ndivile ngingapha mos ndihlala ngapha lava kandinukusela ibhula ndanukelwa lecala leli kaloku izinja zingapha ka uyikwekwe uyinja Chezi yeva Chezi so ndifuna umuntu othuma ke ndize kuwe nguwe ikwekwe ikwekwe le yeva Chezi Ayakhathe. uzethi Udala lokhu wena. Ngithunywe nguwe. Hey, hayi yaphanjanwa eTinarha ne. Ikwekwe yakhe yandala ngoku emadodeni, Chezi. Chezi, subona uqubile Chezi, obhitile ongathi yashobana Chezi, yeva. Ungumasishwabane wena. Le imhlopha apha kuwe iflower le. Le inyongo, unenyongo Chezi. Yaba Chezi. Yena Chezi, bonithenga lisonga pha. Ndifuna unithenga lisonga. Kulaa nto yokuxela into uba ndiyikwekwe uthumele nesonga. Azatshone la manzi Chezi. La matha azatshone ungekabuyi. Mbonithenge lisonga pha Chezi. Ndiyaba. Chezi, nditamonithenge lisonga pha. And if nditamonithenge lisonga pha in. Boom. Nditamonithenge lisonga. Theni Chezi ugoloza nje kodwa ikwekho. Theni ugoloza Chezi. Chezi awukaluki Chezi. Mdala ungaka. Uqimani zaziqoba liya. Ndihambe ndiyothenga isonga. Ukhona nawe indoda mos uyasi ndithi. Disi ikhona le. Abathenga isonga Chezi. Hamba Chezi. Cheli madoda Chezi yaphamana. Mhlola lo. Yaboka uyikwekwe li bombala we. Bangathi itriva, bantu bonke balayisha kuwe izinto. Bra, kodwa kasetting yana ikho le ndiyenza. Njani? Hayi bra. Bandivuse kuseni kangaka sidlula ivenkile ezininzi. Just masizapha ukuba uzothuma lo tata. Caba sisona uba ikwekwe namadoda. Sisona uba ikwekwe. Sisona uba ikwekwe because uhlala nomntu ixesha lingaka umntu akathi uba ikwekwe. Yazi uChezi, yazi uChezi endimluse nangokwambani yazile loo nto leyo. Uluso kwakho. Ewe. Uzilapho koluso. Uba ndizafundela phaa kuye ekugqibeleni laa nto kaChezi inkulu nje ayisebenzi nosebenza ndiyithathe ndiyigebhule laa nto yonke nayo yonke. Ayisebenzi. Hayi ubani uChezi? Uyazilapha. Akho ayisebenzisa. Athi simphela kakubi li yabona. Ithetha into ezikrwada mankume wena uthanga kwazi udlala nje. Man theke wena kodini man. Shi. Uthana ngabulise nalo. No kukhona tata yakho apha kunzima nobulisa. Yes hayi krwada noba krwada lo mntana
Sibanisitha abantwana utata anotata abantwana. Akho nto ndiyifuna kulaa mzi. Xa ukundidibanisa nabantu balaa mzi. Liya, kaloku kana umntu esengowako mntanakho, laa nto ayisuswa nayintoni na mntanakho, but ke ndayiva le nto uyithethayo yona. Kona mntana unjani. Awugalela lapha. Yiya. Je. No, so. Ya, Chezi. Yabona Chezi balekile. Uphume ndoni yo. Sapho. Manje itshintshe. Yini? Ndadlala. Thatha. Ndaphinda ndophenye mina. Chezi. Ngoku ke ngoku awudamu khatsho. Uzimisele ukoluka nini? Ufuni. Njani bawufuni? Ngifuna kade ngikoluka. Cha jonga Chezi. Noba uthi ke awufuni, singamadoda thina. Sizabona iplan ngawuphofu hayi. Mina ngizabona iplan ngazokulusa kwami Chezi. Yaxoka uzakoluka. Hamba Chezi, tsak. Uzayenza le nifunyenza umdala Chezi. Manje sinukisela ikwekwe ndawo lapha fonyawo. Hamba papa ishow off, tsak, buzz off. Samli. Bra. Bradonli, liya ndinodohlala liya, yazi liya. Last year, ngathi i-election izaba ngiceba apha. Asam. Ungalali ndibambe isirhama. Tyeni bafondini. Yabuya itaki isencinci. Aw! Awutaki wenza umhlola mntana. Yabona wena? Ndikakuthwalisa isidanga. Awuyayitaka into nguwe nginyoko niyaphikisana nohlobo. Yo! Molo nawe molo. Nyonyo nyawe malungu. Yemntana. Umke aphi andiyani noba iveki yonke noba ziintsuku ezingaphi mfondini umkile apha. Yileyo ka into lebhungulayo ukuba uthi nyonyo wena malungu. Akudeba unantloni. Awunatloni mntana. Nguwe ngusisi mfondini oko nanitake ngoko. Wemkunore mntana akho mntu newadi shem. Anindicingi noncingi ngoku nike nimane nizokroba ke noba umuntu uphinde wathaka umane uzokroba ungcaba userayight na. Mama kakabuye. Unyanyanyanyu. Yemntana. Khawutsho ke ngoku ke ndithethele phantsi. Nibhadli lapha entloko nosisi nomabini. Nina ingqondo. Kutheni bani ke nicinge bafondini uba ingaluhlazo lungakanani into yoba kumithe unyoko phinde kumithe wena. Kukhala amasana apha endlini kube kukho mna apha ningxolela abantwana. Khana yena imithi ndakubona. Sinengxaki enkulu ke ngoku. Ingxaki yantoni le? Yes, bandibene nabantu begedi. Jonge inceba ke sana ubuyile. Uthina ngo? Ubuyile ujonge inceba. Ujonge? Inyongi. Uyazibona ke sana uzawuthini. Uzugeza qotsi. Wakufika sigqisele apha. Hey. Ibinyani le nto ithetha ngakulukanye nophi? Yo. Engathi zona aboringa mo abo waya ebathi basikadile bazusikele mphethe plan ekasifile ngawo ekukhuluma ngami inkinga ngosi nokwazi wayikhuluma mangangami mina yenensimane monpelela ngiyakunthole nakuthatsabuya kulela ngelisibonde isuperstar umalevela ngiyakumbone Nakhetha uthini ndoluke nina 4. olukula 4. You're 14 man. Hayi nethi 14 kodwa 13 so. Hey. Elia. Kani nino kayibhale house toilet ithini? House toilet, House to let. let Kani nino kayibhala house to let ithini? Ka umntu ebhale house to let ndekhe ndibone kwindlu zabelungu ezibhodi zihlatyiwe pha. Hey bra, it means uyithengisile ngoku uyayithengisa or something. Uyayithengisa ubhi? Yeah. Yazi liya. Oh, yazi sinamarhumshakaza phela ifini. Yabona usiswa lapha. Trust me, ivana ukuxelela. Akho nje ithengisiweyo apha. Akayithengisanga buza mna. Ke wangayibhalani le? Jonga liqhinga lalenyanga eli liya. Qala wathini wabhaxa bulukhanyo apha emngcwabeni emtshateni ecimfana nemali ukhanyo. Menzani ke ngoku lukhanyo? Ngoku ikhona enye indoda aye kuyo wathi ithengisile indlu yakho. Beka iqhinga eliphambeleyo. Upilo li. Pilo liya. Yima.
Ka yenze i-house to let liya. Kutheni engakhange abaxelele bonke abantu be-area bawozenza house to let? Sap. Ina mdasi mama. Hello, that's all right. All right man. Yazi ngene uliyo konda funi buza. Ikonda funi buza liya. Liya, buza lande ke benje ka buza bako sisi. Ani zoniphala misa mane fast. Into benifuna ibuza nje. Fast liya, fast. Sama bani zoniphaza misa. Akula liya boy. Ndomi funa ibuza. Thetha liya fona ndikho apha na. Sinomnu. Oh, ike mu. So awundisithethe. Wese ixesha. Ngalo nyenzayo wena. Wena into lethi ngifuna ibuza. Liya hayi kodwa liya hayi brana. Wenza njani kuMary? Wenza njani kuMary li? Ufuna ithini into yakho Dani wena ilwimi lakho libetha kahle kwamaxhokazi? Because nomnani ngiyambona li. Jonga unxiba itopi emhlophe njengawe. Jonga ibhikwe yakhe inyama njengamethi leliya. Neno Buffalo Parades naye liya. Raka ukangu prepare yonke lento uzolathi gqi umuntu wathi ngifuna ukubuza into kula mntu. Ndithini ufundisa uplita liyawo? Vula ufundisa uplita liyawo. Masambe. Yo haya utama hawo nchafisile boy. U2 week yafana manzi liya. Sis. Hasuka man. So nini? Umeli wenza njani? Eliya. Yes, Tutu. Tata. Yifoni wangena wedwa ubusisi. Hayi, tata ndizele loo nto apha. Ndizele loo nto apha kadadewenu. Utheni sisi ubhubhile? Akabhubhanga usisi wakho. Akabhubhanga uyaphila. Ungumqabaqaba, iqabu leviniki. Ya. Ingxaki nayo akafuna ugoduka. Uyayigqiba yona igrosali. Amaqanda uhamba nawo ngomgca udadewenu. Uthina Tutu uthi grocery yaphela Iyaphela igrosali. Umeli. Ndizele loo nto apha tata. Ndizele loo nto. Wondini, yamazi kusisi ngothanda ukutya Tutu. Tata kaloku mamela xhego lam andenzanga nto irongo xa ndisithi kusisi wakho makakhululeke endlini yam akhululeke onwabe andenzanga nto irongo Aveka mama. but kona noko makagoduke ukutya kwam kwazi uphumla uyawenzakalisa amaqanda amaqanda wona uyawenzakalisa uqhafuza every day. Mary, I love you, qhaf. Mary, ndiyakuthanda, qhaf. Mary, sithandwa sam, qhaf. Mary, this, qhaf, mntanam. Uyonzakala udadewenu pha. Ndiyamazi lo sisi ngothanda amaqanda. Aqhufu zoko. Tata, Ya. soyihleka le nto. Soyihleka le nto. Le yamaqanda, ave uyangophula umphefumlo wakho. Uqhufu tata. Akwazi uqhufa kusasa usisi wakho. Aqhufe emini. Aqhufe xa kutshona amalanga. Njeo. Kwaqhufuza. Kwaqhufuza kuphela amaqanda endlu yakho. Qhufu tata, qhufu. Ichazele ngodadewenu. Hayi kaziceba ngeke. Yenza icebo. Yahlekisa mfowethu. Ayihlekisi tata le. Tutu bakaloku usisi undishiya apha uyaqonda wemka wohlala pha kwakho akabuyishe bengixatywe kuhleliswe yintoni pha kanti ngamaqanda Uzobuya njani tata ehleli nje utya kamandi uyaqhufuza uyaqhufuza. ufaka amanzi sisi. Imali ke tata yile ingekhoyo. Thenga amaqanda every day awahlali. Thenga amaqanda every day akawahlali. Sukhathazeka wena ntsika hamba wena sukhathazeka ngikuvile uyaqonda zomlando sisi iyanivala Hlungu umphefumlo wami. Zange in my life. jonga ngokulibele kuthetha ayaphela amaqanda bakwa Kanti uyahleka le. usisi Uyahleka le. yesisu hayi yesama yini madoda Tutu zaba ibona mhlonga ubona yo usisi yebathu umele unjana ushangela kutya yena umandelwe pha uyaqhufu uthi mama ngikhufuza ntona awuthithwana uyazihlekisa yo yebethu Escamas, simpica, comete inshalalo, undo, wasimsan, akaloblas, anatsubsukubongi, makalenamba, utabuki jazi, ube manzi panzi, asha matamana manzi, matamana manzi, matamana manzi, asha matamana manzi, aisha, Bantu abadala. Hey! Ngibonisanga bantu abadala. Ngicama kuhle. House to let. Uphi wenze njani na? Ngicama kuhle bantu abadala. Hey!
Hey. Yo. Bakabuye. Bantu badala. Hey, masicama kusho bethu. Hey, ebenyanisile umtshana busi. Ha? Hey, uyamthakatha umtshana wena ne? Benyanisile umtshana. Camakho ntoni? Bokwenza lo camakho pha kude. Kwenza zibhanqa bezokufundisa obubhanqa. Yeva. Okanye ndawuthatha elimehlo lesibini ndilibraye ndiloje umamele not for ulitya for uba ndize nje laqhumfu wemehlo wesibini camakho check phaa kude Yo. le nto yathwasiswa zento abantwana bathi ngumgowo tshini umtshana thwasela kufacebook check tshini thixo ye kwenzeka sekho house to let nje ngala magqwirhe ntwana izobekwa house to let le ntwana apha Hey, andiyazi umtshana kwenzeka ntoni. Hey, thakathaka emehlo elinye. Hey, kwenzeka ntoni? hey. thetha liya Khathabe. sikoyikhanyo lo Khathabe. kanye Undiphathele ntoni? Khathabe. thetha liya sikoyika chaza le nto izele yapha Si 13 June. 13 June. Kwenzeka ntoni? makhosi ndizisewuliya apha ne ikhona into azoyicela apha kuwe ne xelele laba uvumisile wena apha uyachana mhlola achanele mhlola liya thetha injuditeni mani thetha apha ekhamereni fondini Cela sold out. Kantoni? Comedy show yethu. Icomedy show inini? Nge 13 kaJune apha. thetha ingajoni apha ebhayi kanye 13 kaJune. ya Ilapha ebhani. izabe lapha egqibeka Yenzeka ntoni? eMandela Bay Theatre. Mandela Bay Theatre. Abantu nizabafaka ngamalini abantu? Sibafaka nge200. bantu umntu 200 Kumangeno. Ungena nge200 computer ticket. Ngoba Chaza liya mani enibaphetheyo. Andim Liya Nqaba. Baphanjile. Siyaseya. Luphelo kodwa. Fusoleke. Dam Roger. Udam Roger lixhego lesinyanya esikhulu. Dam Roger. sabe khona temperature pha kanye Sabe khona. so kanye nepnithetha ukuthi amfuna bayigcwale la ndibe inyambalala kanye yebo ndithi kandihleka nangu umuntu abaye bakhwele phezulu kwampenhloko kanye beyisold out ke isebhayi ke la nto ke apha ekhaya Hey. Masivume. thetha liya Masivume. Siyavuma kanye. Mawuthetha umnyama nakolo kanye. Yey. Siyavuma. yayibona kanye lena Sold out. Bathi sold out. kanye ethanda amagqirha akho kanye cela uxele abaphasi cela zabo bayebukela ishow nabo yebo kanye Hey. Hey, Kubando, my sweet love for your love, darling, we love you. I do Bible, fed me langas, felanga, with that's true. Hey, for take our coats, easy, campuses. I found it down, mix and I'm accomplices. I found a papa, my papa's a helicopters. What put a loot and Anazabuya like Kamasis, so put a loot and Abuya Pagamis. Will you be my one and only sister and Sanganis, so Gulungulo, Tanganis? Kawanagila, my hit, and was selling on my chainsaw, as I'm a good toganis. Powerful, so since a Nixie, the two men of my lumos of a Mrs. Now, hopeful of us, I live a candy cool and I'm fully in love with I'm cool, mom. Yeah.